Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Alhamdulillah. Juga. Jadi mungkin sekitar 70.000 kah lebih mungkin disediakan nasi kada cukup. Banyak nang kada dapat. Wallahu a'lam. Ini nang di kapuh nih makin nang di Sokumpul lah. Luar biasa. 2 ton berapa kah? Tarak 2 ton setengah kalau dagingnya tuh. Apa artinya nah? Ya kaganangan kayak apa ngarannya nang sedang kita pelajari ini. Ketika bujur, sesuatu nang bujur kayak itu akan ditolong oleh Allah. Bila nya bujur itu ditolongi oleh Allah. Nah, apabila sudah ditolongi oleh Allah, maka didapatlah nang disebut dengan al-fatah. Al-fatah itu kalau secara bahasa itu terbuka. Tetapi sebenarnya berarti kemenangan. Jadi bilanya bujur ditolongi Allah, bilanya ditolongi Allah menang. Dan tandanya menang, wa ra'aitan nas yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Nah, kayak itulah kita meyakini bahwa guru kita ini adalah berada di jalan yang benar. Dan guru kita itu bujur. Walau banyak mungkin ada orang nang kada katuju lawan sidin, ada nang memadahakan sidin sasat dan sebagainya. Ya biasa aja, mulai Nabi Bahari pun kayak itu juga, ada nang dipadahakan tukang sihir macam-macam kayak itu. Dan cuma di antara pembuktiannya bahwa Nabi kita bujur itu kadada nang kawa melawannya, kadada nang kawa menghancurakannya. Itu artinya ditolongi oleh Allah, bahkan nang memusuhilah akhirnya nang kalah. Nang mamusuhilah akhirnya nang pajah. Nah kayak itu tuh lah. Dan itu dibuktikanlah wali-wali Allah Ta'ala juga. Jadi kita ini Alhamdulillah kita termasuk golongan sidin, yaitu bukan termasuk orang nang memusuhi sidin. Karena nang memusuhi sidin makin sakit hati, bener aja melihat makin bobonyok padahal kehendaknya makin besar dikit sampai pajah. Tetapi ternyata kada. Bahkan boleh jadi orang nang memusuhi sidin lah nang wayah ini pajahan sudah. Bukan kita membenci, bukan kita memusuhi mereka, kada. Cuma ini untuk menguatkan hati kita aja bahwa kita ini bujur sudah. Kita ini berada di jalan yang benar, mengikuti guru kita ini bujur sudah. Walaupun dengan bermula dengan kesakitan, tetapi akhirnya perlahan-lahan semakin dimudahkan Allah. Jadi kita ini ngarannya menyambung, benar aja lagi guru lah nang memulai. Kita ini sekadar mutabaah semampu-mampu kita. Dengan harapan sabuting aja. Mudah-mudahan kayaknya kita dikumpulkan lawan sidin. Itu aja kayaknya di akhirat lah. Jadi ayolah kita beruyuh-uyuh dulu karena ini berat nih menjaga supaya jangan putus. Supaya jangan putus, supaya taruh sampai ke akhirat ini tak kumpul lawan sidin. Menjaga ini tali mahabbah ini nang penting. Jadi salah satunya ya kita membulik-bulik pelajaran sidin mengingat-ingatkan. Pelajaran kita sampai kepada sudah tahun ke-9 bahkan memasuki tahun ke-10. Nang disinilah Nasrullahi wal fath wa ra'aitan nas yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Saling banyakan berbondong-bondong orang masuk ke dalam agama Islam. Ada nang sakapungan sebahagian aja hubungan tokoh-tokohnya. Nah ada pun nang
tokoh-tokohnya datang, itu telah biasanya beberapa orang lalu masuk Islam itu pemalam dulu di Madinah beberapa hari, bahkan mungkin ada yang sampai sebulan atau lebih itu belajar ilmu agama di Madinah. Lalu karena mereka ini buliklah ke kaumnya, mengajak kaumnya masuk Islam lalu melajari. Tetapi juga banyak juga, nah ini yang penting juga kita ketahui, di tahun ke-9 dan di awal-awal tahun ke-10 Hijriah itu Nabi kita saling banyakkan mengutus sahabat-sahabat beliau. Jadi dari satu sisi orang datangan ke Madinah, tapi dari sisi yang lain Nabi pulang mengutus sahabat-sahabat keluar kota Madinah. Gasan apa? Gasan melajari agama Islam kepada orang-orang yang sudah masuk Islam tadi. Jadi kadang yang berdotang mengucap 2 kalimat syahadat bulikannya lagi kada kayak itu. Jadi Islamnya itu penting dibina, penting dibimbing. Jadi disitulah banyak sahabat-sahabat yang diutus oleh Rasulullah untuk mengajarkan agama Islam di tempat-tempat yang sudah masuk Islam. Di antaranya yang terkenal itu Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Dan kemudian juga yang terkenal utusan Nabi itu adalah Sayyidina Mu'adz bin Jabal. Dan ada lagi yang lain-lain tuh, ada Abu Musa al-Ash'ari. Bahkan yang kita kenal sebagai panglima perang Khalid ibnul Walid itu pun pernah diutus oleh Rasulullah untuk mengajarkan agama Islam. Jadi walau dari satu sisi Nabi mengutus lawan tentara, tetapi bukan berperang itu tujuan utama. Jadi pernah Khalid bin Walid itu diutus Nabi pada waktu itu tahun ke-10 Hijriah itu diutus ke daerah Najran. Karena Najran itu daerah orang Nasrani antara Yaman, antara Makkah dengan Yaman dengan San'a. Itu pasan Nabi. Yang pertama ujar Nabi seru mereka itu dahulu masuk Islam. Jadi berperang itu bukan tujuan utama. Dan kecuali mereka kayaknya menolak dan bertahan dengan kekerasan mereka, itu pilihan terakhir berperang. Lalu kayak itulah ketika Khalid bin Walid sampai ke situ itu 3 hari 3 malam itu diumumkan aja di Kiau Yayu masuk Islam, dan akhirnya orang-orang situ masuk Islam berataan. Dan berdiamlah di situ Khalid bin Walid melajari mereka agama Islam. Jadi Khalid bin Walid itu kadang-kadang bukan hanya berperang aja, jadi ada juga melajari sambahyang, melajari membaca Quran, melajari hadis-hadis Rasulullah. Bahkan akhirnya mengirim surat, wahai Rasulullah, dikisahkan bahwa mereka sudah masuk Islam berataan, ada terjadi peperangan, dan inilah yang disenangi oleh Nabi. Lalu dibalas suratnya oleh Nabi, ujar Nabi, ayo pilih beberapa orang tokoh-tokohnya bawa ke Madinah. Lalu dibawalah ke Madinah oleh Khalid bin Walid, lalu dilajari tadi agama mendalam, lalu disuruh bulik kepada kaumnya untuk mengajarkan agama. Di antara yang terkenal tadi itulah utusan Nabi, karena itu sidin yang berkisah karena, dan ini jadi pelajaran bagi para dai, para ulama, yaitu hadis yang diriwayatkan oleh Sayyidina Mu'adz bin Jabal. Nah, Sayyidina Mu'adz bin Jabal ini adalah salah seorang yang pemuda sebenarnya, pemuda yang cerdas, pemuda yang cerdas, yang rajin belajar, alim, disayangi oleh Rasulullah. Dan ini nang rancak disuruh oleh Rasulullah untuk mengajar. Jadi bilanya ada nang parlo kemana itu orang belajar itu diutus Nabi untuk beberapa hari dan mungkin beberapa bulan ini kena mengajar sampai adalah beisian kadar sudah beisian murid nang kawa menggantikan hanya karena bulik ke Madinah karena diutus Nabi pulang. Nah pada waktu Amul Wufud itu tahun berbondong-bondong orang masuk Islam itu diantaranya itu banyak nang datang dari Yaman. Nah ketika mereka masuk Islam ini rombongan dari Yaman, itu mereka hendak bulik ke Yaman, itu mereka meminta kepada Rasulullah, wahai Rasulullah, tolong utus salah seorang sahabat pian untuk mengajarkan agama Islam kepada kami. Jadi supaya 4 bulik lawan kami bulikan ke Yaman, itu ada dikirimi. Kayak itulah maka diutuslah oleh Nabi Sayyidina Mu'adz bin Jabal. Sebagaimana dahulu di awal-awal Islam, di awal-awal
orang Madinah masuk Islam, itu Nabi kita mengutus Sayyidina Mus'ab bin Umair untuk mengislamakan Madinah. Nah, nang mengislamakan melajarakan Islam di Yaman, tapi Yaman itu luas. Nah, ada beberapa orang, bahkan Sayyidina Ali pun diutus Nabi ke Yaman. Sayyidina Abu Musa al-Asy'ari itu di Yaman, cuma lain-lain daerahnya karena Yaman itu luas benar. Nah, cuma salah satunya tadi ada kisahnya itu, yaitu Sayyidina Mu'adz. Di antara pesan Nabi lah ini nang penting lah kita perhatikan kepada utusan-utusan, guru-guru, calon-calon nang cager malajari orang tadi, itu di antara pesan Nabi nang penting, dan ini banyak dibaca orang, disebut-sebut, tetapi mungkin kada tahu wayah apa Nabi mengucapkan hadis itu, yaitu hadis nang berbunyi yassiru wala tu'assiru wa basyiru wala tunaffiru. Itu kalau secara umum, walaupun kadang-kadang seperti lawan Sayyidina Mu'adz, yassir wala tu'assir wa basyir wala tunaffir. Ketika saikong aja itu tergantung lawan dhamirnya aja itu. Ada dua orang ujar Nabi, yassira wala tu'assira wa basyira wala tunaffira. Nah, itu merubah-rubah dhamirnya benar aja tah. Cuma maksudnya sama, yassiru wala tu'assiru. Permudahlah, jangan kalian persulit. Nah, itu nasihat Nabi. Jadi ketika berdakwah, berhadapan lawan murid-murid, apalagi orang-orang nang hanyar masuk Islam. Kalau kita wayah ini orang-orang nang hanyar mengaji, itu cara berdakwahnya termasuk aja kena guru-guru lawan murid-murid nang hanyar masuk sekolah. Yassiru, permudah, wala tu'assiru, jangan dipersulit. Jadi jangan belaluan nang ngalih-ngalih, jangan. Kayaknya orang kada jadi. Bayu hendak masuk. Ikam hendak apa masuk Islam? Besunat holo. Tatak. Demi ini juga. Umma membayangkan itu. Buka orang kan jadi masuk Islam, kain aja dulu pandir basunat tuh, kain aja dulu, betundaan aja dulu. Suruh baca 2 kalimat syahadat dulu. Nah, bilangnya sudah hakun baca 2 kalimat syahadat, iya sudah tah. Salamat sudahnya masuk Islam, kainnya betundaan pulang. Itu diantara pesan Nabi tadi kayak ujar Nabi pamulaan lajari orang asal hakun baca la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah dulu, iya sudah. An kainnya bilangnya sudah hakun, sudah mengaku, sudah nanyar, nang kedua dilajari kainnya sambahyang. Dan karena hanyar dilajari pulang bahwa sambahyang itu lawan zakat itu kada boleh dipisah, walaupun zakat kada banyak juga 2,5% setahun. Dan karena bilanya sampai bulan puasa, lalu hanyar dilajari puasa. Nah, itu betundaan kada malajari. Cuma penting juga karena kita tadi kayak ini di dalam dakwah tadi, pertama yassiru wala tu'assiru, permudah jangan dipersulit. Nah, kemudian nang kedua wabasyiru wala tunaffiru, beri kabar gembira, jangan ditakut-takuti. Nah, pulang. Jadi banyak nang rami-raminya aja kisah toh, itu pamulaan dahulu tadi tuh pamulaan orang berdakwah itu banyak kisah nang rami-raminya. Jangan banyak nang ancaman-ancamannya. Jangan tapi ada sedikit-sedikit neraka. Sedikit-sedikit kisah kada diterima, ikam neraka. Jangan kayak itu tuh, karena orang merasa ngalih bener di dalam agama Islam ini, bilang kada nang kawanya ka surga kita. Namun kayak itu pindahnya sidin aja, seorangan nang cager masuk surga aja. Pina saraba luput aja berataan ikam kayu ini ikam neraka, ikam luput juga, ikam neraka juga. Siapa nang ka surga, siapa apa habisannya? Aku seorangan aja. Mau deh kayak itu tuh. Orang bukahan peraya jarang kangalihan ka surga, baik kita jalan lain aja. Nah, jadi mudah dipermudah tadilah bilanya orang sudah masuk Islam ini sudah tandanya disayangi Allah. Yang apalagi nang kayak pian ini hakun datang ke majelis taklim ya kalau lah kenapa lagi itu di kebun surga duduk ada. Ini taufik hidayah Allah ngaranna. Nah, walaupun bukan berarti selesai di sini karena ada betundaan tadi. Nah, pengarannya tuh mempelajari, memperbaiki kekurangan kita. Kita memang kada boleh merasa puas. Kita penuh dengan kekurangan, cuma betundaan lah tadi.
Jadi itu diantara pesan Nabi inilah kepada orang-orang yang diutus Nabi untuk berdakwah tadi adalah yassiru wala tu'assiru. Permudah jangan dipersulit, kemudian wabasyiru wala tunaffiru, beri kabar gembira jangan ditakut-takuti. Walaupun asal tunaffiru itu dilariakan, dibukakan, jangan sampai orang bukahan. Maksudnya ya tadi kabarnya itu nang menakutkan, nang bilang ngalih benar masuk surga. Itu berdudi-dudi aja kisahnya, karena makin semakin kuat Islamnya, nah semakin dipadahkan. Nabi kita kayak itu juga memadahkan, misalnya di dalam sebuah hadis nang lain toh, inna dinana hadza matin, agama itu memang berat, sabujurannya tuh agama itu berat, masuk surga itu larang, harganya kada gagampangan gitu. Makanya tapinya fa'adkhil fi fa'awghil fihi bilutfin, tetapi masuklah ke dalam agama ini dengan lemah lembut, dengan perlahan-lahan. Kada kawa kita berdadas bawa kekerasan, karena malah kada tahan jadinya betundaan. Nah kayak itulah tadilah agama Islam tersebar. Ditambah juga ini penting, bukan sekadar banyaknya orang Islam, tetapi mungkin nang wayah ini penting juga diperhatikan. Memang pada dasarnya wayah ini kita melihat orang berbondong-bondong masuk agama Islam. Banyak orang masuk Islam, bahkan orang Islam sendiri banyak nang masuk Islam. Artinya apa nang? Artinya orang sudah Islam benar aja KTP-nya, tapi kada tahu apa-apa asalnya, tetapi mulai tabuka untuk menuntut ilmu. Ini ngarnya orang Islam masuk Islam. Bahkan bagi kita nang penting ini kita nang sudah Islam, nah ini nang penting untuk mendalami agama Islam. Adapun orang nang kada Islam itu tersarahinya aja hendak ayo, kada hendak urusan inya la ikraha fiddin. Tidak ada paksaan di dalam beragama. Qad tabayyana rusydu minal ghayy, jelas saja sudah nang bujur lawan nang salah nampak aja, asal hakun berpikir, asal hakun melihat. Liati andi saurang, liati andi urang kaliatan aja kayaknya nang bujur, nang mana nang salah. Nah lalu sesudah masuk Islam, nang penting tadi adalah pelajaran agamanya ini. Nah ini mungkin nang kurang. Jadi maksudnya tadi wayah ini umat Islam jumlahnya banyak, tetapi nang menuntut agama, nang mempelajari agama Islam ini lagi nang kurang. Dakwah lagi nang kurang. Dakwah nang bujur, dakwah nang sesuai lawan nang dicontohakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nang kayak apa garang dakwah nang bujur tadi tah? Lah dakwah nang bujur itu adalah mengajarkan ilmu-ilmu nang wajib diketahui oleh masyarakat. Nah, kayak itu nang penting. Jadi nang dakwah nang utama tuh apa gerang? Malajarakan sifat 20, malajarakan parukunan, malajarakan akhlak tasawuf. Ini nang penting dan ini nang kurang. Jadi amunnya ceramah-ceramah banyak aja. Tetapi itu bukan berarti melepaskan kewajiban sehingga kita tetap kada tahu apa akidah nang wajib nang ahlu sunnah wal jamaah, bahkan kayak apa ibadah nang bujur mulai membasuh najis, membedakan banyu, cara berudu, cara mandi wajib, sambahyang nang bujur, bacaan Fatihah nang pas hurufnya, makhrajnya, panjang handapnya, tajwidnya, kayak itu nang penting. Sampai kayaknya belajar akhlak tadi apa nang kada boleh, bahkan apa dosa nang di awak, dosa anggota 7, apa nang dibersihkan di dalam hati, apa nang harus dimiliki. Nah ini nang kurang, dan inilah nang diperlukan tadi banyak karena supaya ulama-ulamanya ini nang tersebar di mana-mana kampung, di mana-mana pelosok ada karena nang malajari orang sifat 20, ada nang malajari parukunan, ada nang malajari tasawuf. Nah ujar ulama lah, walau kalau kita memperhatikan sejarah Rasulullah, bahwa pada waktu itu ulama-ulama nang diutus-utus oleh Rasulullah itu barataan adalah lalakian. Itu bukan berarti nang berdakwah itu khusus lalakian aja. Bibinian pun boleh aja, urusan ini kada ada dibedakan. Bibinian lawan lalakian, jadi artinya boleh aja, bahkan bagus saja apabila bibinian itu bibinian juga nang malajari.
Ngan cuma tinggal bibiniannya lagi mengaji juga, jangan asal bisa bapandir bener aja. Jadi mengaji dahulu sampai alim, imbanya sudah alim kena anyar ayo lajari juga makin nyaman sama bibinian ya kalau lah. Ada apa-apa betakon. Lalakian ngalih betakon ya kalau lah. Ini lakian paling ada tahu juga urusan bibinian dah. Urusan haid misalnya ya kalau lah. Takon lawan lalakian guru jangan yang ini masuk dari haid tak ada aja nah di ulun ini aja kada tahu menangguh nang si guru ini mau kaya kan lah pulang lawan gurunya kadanya kau nah jadi ada perkara-perkara nang kada kawa tadi tah lalakian tah jadi cuma itu tadi tuh jadi bagus saja juga nih kalau nang jaka di zaman ini ayo bibinian belajar agama masuk pesantren juga nah jadi itu kada anu di sini masalah kesetaraan gender ngarannya itulah di dalam dakwah tah. Bagus saja cuma tetap kena ada batasan-batasan nang kada boleh khutbah kada boleh bibinian ya Allah hari Jumat kata tah. Atau di hadapan lalakian muridnya lalakian barataan bibinian nang ngajar kan kurang bagus juga. Atau ke mana-mana ke palusok ke pedalaman saurangan tulak nang berbahaya juga apalagi kadang muhrim pulang ya tetaplah hukum-hukum Allah dijaga katanya. Cuma tadi bagus saja bahwa itu bukan ketentuan bahwa nang berdakwah itu mesti lalakian. Jadi itu satu keadaan bener aja artinya boleh jadi di zaman itu memang bibinian belum kawa lagi disuruh ke mana-mana. Cuma dari satu sisi misalnya Rasulullah berucap kayak itu. Ujar Nabi khudhu nisfa dinikum an hadhil humaira. Ambillah separuh daripada agama kalian daripada perempuan yang putih kemerah-merahan ini. Nah, siapa maksudnya tuh? Al-Humaira Siti Aisyah radhiyallahu anha. Artinya kalau ilmu nang aku tinggalkan itu separuh itu sudah dikuasai oleh Siti Aisyah. Separuhnya silahkan dicari di sahabat-sahabat nang lain. Sampai kayak itu tuh artinya luar biasa itu tahu menyerap separuh daripada ilmu nang ditinggali Rasulullah. Dan itu jadi tempat orang bertanya di zaman Sayyidina Umar. Ketika Sayyid jadi khalifah, itu Siti Aisyah itu jabatannya mufti. Arti mufti itu berhak memberi fatwa hukum karena kedalaman ilmu sidin. Jadi boleh berfatwa diizinkan oleh Sayyidina Umar bilanya ada masalah takune Siti Aisyah, maka bila dijawab oleh Siti Aisyah kayak ini maka itu jadi hukum nang tatap. Itu dan arti mufti itu orang nang berhak memberikan fatwa dan diakui oleh negara. Kadang nang sakadar dibuncu anu kayak ini pandarnya ini pendapatku pribadi aja bang kada ini pendapatnya Jakarta ditiken diakui itu mufti ngaranna itu Siti Aisyah salah satunya walaupun yang lain-lain ada juga sahabat-sahabat Sayyidina Ali Sayyidina Abdullah ibnu Abbas itu orang-orang yang berhak memberi fatwa termasuk Sayyidina Umar sendiri. Nah itu diantara tadi peristiwa-peristiwa nang terjadi di tahun ke-9 dan tahun ke-10 Hijriah. Nah kemudian peristiwa besar berikutnya di tahun ke-10 kita sudah memasuki tahun ke-10 itu adalah ini sudah menjelang akhir daripada kisah Rasulullah sejarah Rasulullah yaitu terjadinya peristiwa yang disebut Hajjatul Wada. Atau dikenal dengan bahasa kita haji wada, artinya haji perpisahan, haji terakhir. Karena sebenarnya inilah satu-satunya dan terakhir daripada haji Rasulullah di dalam sesudah diwajibkan berhaji. Jadi memang di dalam Islam itu artinya sesudah masuk Islam Nabi kita beberapa kali berhaji kan di Makkah Nabi kita lawas saban kalian Nabi berhaji 4 aja. Dan bahkan dikenal Nabi kita nang di ada riwayatnya kayak itu ta. Walaupun disebutkan bahwa Nabi terus berhaji. Jadi rancak Nabi berhaji kayak itu ta. Cuma waktu itu belum diwajibkan. Kayak itu. Jadi nang diwajibkan itu ya nang di tahun ke-10 Hijriah inilah dan Nabi nang bahaji. Maka diumumkanlah oleh Nabi bahwa wajib bahaji bagi siapa nang mampu bahaji ayo tulakan aku sendiri hendak tulak ya bahasa kita kayak itu. Maka bakumpulanlah orang di Madinah. Bahkan banyak nang menyambang di tengah jalan. Sampai akhirnya itu diperkirakan walaupun kadang-kadang kau mah hitung karena kau banyakannya tah. Itu ujar Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. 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 Itu ujar Sayyidina Abu Bakar
Jabir, Sayyidina Jabir ibnu Abdullah tuh kayak itu aja, aku beparak waktu itu di tengah jalan, aku memaraki Rasulullah, tunggangan Rasulullah, lalu aku melihat di hadapan Rasulullah itu maddul basar. Arti maddul basar itu sejauh-jauh memandang kada kelihatan ujungnya manusia aja. Lalu aku cangangi di kanan Rasulullah, maddul basar juga sejauh-jauh mata memandang manusia aja, ada nang betunggangan, ada nang berjalan. Di sebelah kiri kayak itu juga, di belakang ditoleh kayak itu juga. Nah, jadi ada nang memperkirakan itu lebih daripada 100.000. Jadi nang bahaji bersama Rasulullah di tahun ke-10 Hijriah itu lebih daripada 100.000 totalnya. Wallahu alam berapa persisnya kada kau menghitung, namun sudah nang itu nang kita haulan di sini aja kada kau menghitung ya kalau lah. Dan paling-paling tadi melihatin nasi bungkus saja. Nasi bungkusnya berapa aja sekitar 70.000-an. Mayu lah kada mayu berarti lebih 70.000 kayak itu aja ta. Ya mungkin parak 100.000-an orangnya ya kalau lah boleh jadi kayak itu. Dan di mana-mana tempat hibak aja. Apalagi waktu sembahyang ya Allah, nah berebut banyu kada bemayuan, listrik kada tahan. Alhamdulillah. Ada satu peristiwa lagi kisahnya di tengah jalan. Itu ada salah seorang sahabat mengisahkan di tengah jalan itu nong 100.000-an itu tadi tuh. Tiba-tiba aja Rasulullah itu berdahulu. Rasulullah berdahulu lalu bemandak. Jadi Nabi belaju lalu bemandak mahadang rombongan nang tadu dena. Sakalinya apa? Sakalinya di tengah jalan itu ada anjing hanyar berenakan. Jadi anaknya hanyar keluar beberapa ikong anak anjing. Pas di tengah jalannya kata ngaran anak berenak kada kau ma'arif lagi juga kalau lah. Kada kau hendak ke pinggir dahulu kada sawat lagi rupanya tah. Jadi di tengah jalan. Lalu Nabi bertahan di situ supaya jangan tarampak orang. Dan bahkan pahabisannya Nabi menyuruh bebilok, artinya di liong itu nah, jadi bepilok supaya ke pinggir dahulu urang 100.000 kada gagampangan diatur ini. Dan sampai Nabi pahabisan meminta bantuan beberapa orang sahabat untuk mundel jadi polisi lalu lintas. Nang kayak maatur parkiran kita di nah pilok situ hanyar kayaknya mau bulik pulang sudah demi seekor anjing dengan anak-anaknya. Itu napa ujar orang itu nangaran rahmatan lil alamin wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Nabi kita itu penuh kasih sayang sampai kepada anjing sekalipun. Nan kadang-kadang bah bayi anjing nanti sipak aja, buang aja, timbak aja kada kayak itu tuh, masya Allah. Itu kisah Rasulullah kayak itu tuh sampai anjing itu ya tuh dijaga, jangan sampai. Artinya napa jangan sampai celaka kayak itu tuh gara-gara kita padahal ini orang-orang nang mulia. Itu kisah Nabi itu berangkatnya haji, berangkat sidin itulah itu nang kebanyakan ulama itu menyebutkan 5 hari, kurang lebih 5 hari sebelum bulan Zulhijjah atau 5 hari tersisa daripada bulan Zulqa'dah. Nah, di tahun ke-10 Hijriah, padahal ini akhir sudah nih, akhir tahun ke-10 kan banyak Zulqa'dah, Zulhijjah itu masuk Muharram tahun ke-11 sudah dengan kayak itu. Dan karena bulan Rabiul Awal, bulan Maulid tahun ke-11 wafatlah Rasulullah. Jadi ini berarti peristiwa ini sekitar 6 bulan. Nyalah, kadanya panglah hadang lah. 3 bulan kah? Ini bulan Zulqa'dah, Zulhijjah lah kita hitung lah. Itu masuk Muharram, Safar, Rabiul Awal 3 bulan kemudian karena wafat Rasulullah ya lah. Jadi 4 bulan lah, 4 bulan sesudah itu wafat Rasulullah. Jadi ini sudah parak habis kisahnya. Berbeda-beda pendapat ulama tentang hajinya Rasulullah. Artinya adanya kan haji itu ada 3 macam. Ada haji ifrad yaitu mendahulukan haji hanyar umrah. Kemudian ada haji tamattu mendahulukan umrah hanyar bahaji. Kemudian ada haji qiran yaitu sekali aja umrah dimasukkan ke dalam haji. Nah itu beda-beda pendapat ulama, artinya ada yang memadahkan Nabi waktu haji wada itu haji tamattu, ujar nang saikung haji ifrad, ujar nang ulama nang lain itu haji qiran. Tetapi nang muktamadnya, artinya nang paling kuat di antara seluruh pendapat itu bahwasanya Rasulullah itu melaksanakan haji qiran.
Nah, jadi artinya Nabi itu kadada riwayat nang kuat bahwa kayaknya Nabi tuntung bahaji itu ba umrah pulang atau Nabi ba umrah badahulu kadada tak kisah. Nah, cuma nang ada itu kisah sahabat-sahabat Nabi itu nang berbeda-beda. Jadi sahabat pang sama lawan Nabi lah. Sahabat itu balain-lain. Jadi ada nang kiran, kayak Nabi juga arti kiran tadi sekali aja bahaji langsunglah sudah umrahnya sudah termasuk di dalam haji itu tadi mulai niatnya. Jadi mulai di Bir Ale itu sudah niatnya nawaitul hajja wal umrata. Nah kayak itu aja jaka bahasa kita wah ini entah sekaligus saja sahajaku bahaji dan bawa umrah dengan sekali ihram itu. Cuma kalau sahabat berbeda-beda, ada nang ifrad, nang badahulu umrah, kemudian ada nang tamattu. Sebagai contoh napa buktinya nang? Misalnya Siti Aisyah radhiyallahu anha itu merasa sedih, ulun sedih wahai Rasulullah, ada apa Rasulullah? Ulun haid. Ulun berarti kada kau umpat bahaji lah nih, Siti Aisyah umpat juga. Kada apa aja Nabi kawaja bahaji aja umpat aja mengambil miqat juga di Bir Ale. Cuma ikam kayaknya kada boleh tawaf. Itu aja, nang lainnya boleh aja Nabi itu dijelaskan oleh Nabi. Ikam kada boleh tawaf itu aja. Kecuali karena sudah bersih hanya tawaf badudi. Nah itulah karena nang terjadi. Jadi Siti Aisyah tawaf badudi. Kemudian sesudah itu, nah tuntung karena bahaji ini ringkasnya nih, Siti Aisyah itu keluar kota Makkah untuk mengambil miqat gasan ba umrah. Jadi badudi umrahnya itu menunjukkan bahwasanya Siti Aisyah itu hajinya apa? Haji ifrat ngarannya bahaji dahulu kayak hanyar ba umrah. Umrahnya Siti Aisyah itu dengan dang sanak sedien Abdurrahman ngarannya adalah bin Abu Bakar Siddiq nang mangawani itu ka Tan'im. Jadi makanya Tan'im itu disebut miqatnya Siti Aisyah. Adapun Nabi itu waktu sesudah di Ja'ranah apa ngarannya sesudah membagi harta rampasan perang itu di Ja'ranah, itulah Nabi kita mengambil miqat untuk berumrah ya kalah. Makanya Ja'ranah itu disebut sebagai miqatnya Rasulullah. Jadi lebih afdal Ja'ranah itu daripada Tan'im kayak itu, walaupun tak jauh. Ini kalau kebetulan pian bahaji atau berumrah. Jadi ingat bilanya ke Tan'im ambil miqat, ini miqatnya Siti Aisyah. Taparak tapi nya satu mat sampai ke Tan'im dah. Bahari sarial aja, wah ini 2 rial, ampahan 2 rial bolikan. Kalau nya ke Ja'ranah itu bisa sampai 5 rialan kira-kira atau lah 10 rial bulang-bulik betaksi tak. Cuma lebih afdal, talarangnya tuh jauh juga. Cuma kayak itu sama Hudaybiyah itu miqatnya Rasulullah juga kan, perjanjian Hudaybiyah di situ. Walaupun Nabi kita tadi jadi masuk Mekah di situ tuh bercukur di situ. Cuma itu Hudaybiyah itu tempat Rasulullah juga. Jadi 3 tempat itu. 2 tempat itu miqatnya Rasulullah, 1 tempat miqatnya Siti Aisyah. Itu ngarannya bener aja pang, bagi kita bebas, boleh aja ketiga-tiganya hendak nang di manakah kalau kita ambil miqat tah. Nah lalu ringkasnya Nabi kita beserta dengan sekitar 1000 orang tadi itulah. Jadi Nabi berangkat di akhir daripada bulan sekitar 5 hari masih bulan Zulqa'dah. Ujar ada nang menghitung-hitung itu hari Sabtu. Jadi Sabtu, Ahad, Senin, Selasa, Rabu. Hari Kamis itu sudah masuk bulan Zulhijjah. Kenapa maka hari Kamis Zulhijjah? Karena tanggal 9-nya hari Jumat kan, Kamis, Jumat, 9-nya kalau lah. Itu menghitung, itu hari Jumatnya itu hari Arafahnya. Karena itu Haji Akbar ngarannya. Jadi waktu Nabi itu hari Arafahnya hari Jumat. Makanya disebut Yaumul Hajjil Akbar. Hari Haji Akbar. Sampai wayahina itu bila ini takana wukuf di Arafah hari Jumat disebut Haji Akbar. Cuma kita kada kawa menangguh nang pertama tahun ini napa nya kayaknya pengumumannya sudah parak hariannya itu tanggal 1 lah orang tahu. Cuma biasanya nang di Mekah itu nang ulama-ulama di Mekah menetapkan model kayak kita bulan puasa juga tah. Karena ada pengumuman resmi dari pemerintah kayak itulah juga bulan awal Zulhijjah tah. Dan itu kada kawa direkayasa, kada kawa diulah-ulah. Ada orang menanya jo sakahendaknya bubuhan Raja Arab tuh bisa dirubahnya. Kadanya bubuhan nih bang merubah-rubah tuh. Dasar memang kayak itulah, sudah dosanya benar-benar merubah itu. Namanya orang kada sah bahaji. Aturannya hari Jumat dirubah ke hari Sabtu misalnya aja tuh, dirubah ke hari Kamis. Seorang lah menanggung dosanya berapa juta orang bahaji kada sah. Kada wani, ulun yakin kada wani Raja Saudi.
Nah, jadi itu menyatakan hari misal ada hari Kamis misalnya tuh aturannya di hari Jumat nih cuma aja bener mau ubah jeung kahandakan haji akbar tapi kata kawa enak kita tasarah aja lagi apalagi zaman wahine kita wahine kan menyatur misalnya berapa tahun hanyar tulak itu nakawalah kita menantun aku menyatur nangkaina tulaknya haji akbar awalah nyata kata kawa nah, jadi cukup lawan niat aja jakanya kawa aku hendak bener haji akbar ya kalau lah nah itu cukup aja sudah niat walau kada menyatur nggak ada berduit kata kawa aku nih jakanya ada berduit hendak kawa langsung aku memilih tulak haji akbar maka itu tuh niat bener aja cukup aja sudah. Nabi kita itu bemalamnya itu jadi kada nang ka Mekah itulah Nabi bemalam di 10 hari Nabi pas saya lah jadi 10 hari Nabi hanya sampai itu orang lebih tah hanya sampai ke Mekah perjalanannya lawas misalnya orang saling banyakannya Allah bemalam di Mina jadi gitu kalau kisah Nabi itu bemalam di Mina makanya kalau sebahagian orang misal nang haji plus nang kawa ma'atur itu hari ke-8 itu bermalam di Mina. Jadi ke Arafah itu mulai Mina. Tetapi kalau kita nang haji biasa itu mulai di apa ngarannya? Mulai di hotel itu langsung ke Arafah aja hari ke-8 karena memang kesulitan ma'atur. Jadi amannya Nabi memang kayak itu Nabi tadi bermalam di Mina dahulu karena sampai hari Arafah itu lalu berangkatlah Nabi kita ke Arafah. Nah, lalu Nabi kita bermalam di Arafah. Lalu Nabi kita di Arafah inilah Nabi kita menyampaikan khutbah yang disebut dengan khutbatul wada. Jadi khutbah khutbah perpisahan. Itu nang mengarani sahabat juga sesudah tahu ternyata itu terakhirlah Nabi bahaji tadi berarti hajinya haji wada ngarannya khutbahnya pun berarti khutbatul wada juga. Nah, itu nang utama lah di antara isi khutbatul wada itu Nabi kita memadahkan kan hari ini hari apa jar Nabi ini hari nang paling mulia yaitu hari Jumat sebetulnya dari satu sisi pertama itu hari Jumat kemudian nang kedua itu hari Arafah hari Jumat tambah hari Arafah sama dengan hari haji akbar. Jadi sahabat-sahabat menyebut hari ini hari apa ujar Nabi? Ini hari haji akbar. Nah maksudnya hari Jumat bertepatan dengan 9 Zulhijjah. Ini bulan apa ujar Nabi? Nabi man sekadar mengingat-ingatakan benar aja. Ini bulan Zulhijjah, ini bulan haram. Jadi harinya hari istimewa, paling istimewa. Hari Jumat ditambah hari Arafah 2 kali istimewa sudah tah. Kemudian bulannya pun bulan Zulhijjah. Bulan Zulhijjah itu satu daripada bulan haram. Arti bulan haram bulan yang dihormati. Jadi harinya hari dihormati, bulannya bulan yang dihormati. Lalu ujar Nabi, sesungguhnya harta kalian, darah kalian dan harta kalian haram sebagaimana haramnya hari ini, sebagaimana haramnya bulan ini. Artinya dihormati, kada boleh kita menumpahkan darah orang Islam, kada boleh mengambil harta orang Islam. Haram sebagaimana kemuliaan hari Jumat, hari Arafah di bulan Zulhijjah. Nah itu satu ketetapan yang paling penting sebenarnya tuh karena supaya kita ingat-ingatakan jangan sampai kita menumpahkan darah orang Islam. Jadi saling ganalan dosanya membunuh orang Islam, saling ganalan dosanya melukai aja dah, saling ganalan sampai darahnya keluar apalagi sampai membunuh. Walaupun di zaman wayah ini bahkan mulai dahulu-dahulu itu banyak benar terjadi orang kada maharagai darah orang Islam. Mudah benar menumpahkan darah orang Islam ini sekadar diingatakan itu sudah dilarang keras oleh Rasulullah. Dan pada hari Arafah di Haji Wada itu diingatakan inna dima'akum wa amwalakum haramun alaikum kahurmati yaumikum hadha wa syahrikum hadha wa biladikum hadha. Artinya sesungguhnya darah kalian dan harta kalian adalah haram atas kalian sebagaimana haramnya hari ini, sebagaimana haramnya bulan ini, sebagaimana haramnya tanah suci Mekah dan Madinah. Kayak itu Nabi menekan-nekan itu tadi supaya kita jangan ada menzalimi kepada orang Islam termasuk harta. Dan jangan pernah kita mengambil harta orang Islam walau sedikit.
Ini pesan daripada pesan terakhir Nabi kita. Nah, di antara lagi pesan Nabi di dalam khutbah Sidin itu, apalagi yuk, Nabi mengharamkan riba. Banyak sebenarnya, panjang. Jadi khutbah Nabi itu panjang. Dan cuma di antaranya penekanan bahwa riba itu kada boleh lagi. Jadi jangan ada lagi riba. Seluruh riba, ujar Nabi, mulai hari ini batal. Arti batal kada berlaku lagi, kecuali modalnya aja nang boleh diambil. Jadi ribanya dibatalkan Nabi. Contoh misalnya lah, ada orang mau hutangi seseorang 1 juta, wajib inya bayar 110.000 misalnya aja sebulan, 10 bulan lunas. Nah itu kada boleh lagi, sejak hari itu bayarnya 100.000 aja, kada boleh lagi bunganya ada salajur sampai hari ini, sampai hari kiamat. Nah, jadi ini sebuting juga pulang banyak dilanggar orang. Jadi bila berhutang 1 juta kada boleh lebih bayarannya. Ada namang berjalan ke kampung-kampung kayak nama hutangi orang, misalnya tadi barang 1 juta tadi lah berhutang karena bayarnya sebulan 110.000, ditarimanya karena bulan dudi datang pulang inya. Dan bahkan mungkin ada nang mingguan, ada nang harian. Bahari ada lagi zaman bahari itulah 25.000 masih ada kawinan kayak itu tah. 1.000 sehari, sebulan hanya lunas, jadi 5.000 nya berujung. Jadi kan beli sebulan 30.000 ya kalau lah. Padahalnya mah ambil 25.000 aja. Kayak itu tetap kada boleh, nang kayak itu tadi haram dan gonal benar dosanya. Riba nang kaya itu di dalam sebuah hadis itu lebih besar daripada 30 kali bazinah, ada hadisnya. Jadi baik nang membayari kah, nang menerima kah, sama dosanya lebih besar daripada 30 kali bazinah di dalam agama Islam. Anda disebutkan oleh Nabi kemudian di dalam hadis nang lain itu lebih besar daripada bazina lawan kuitan seorang, memperkosa ibu sendiri. Kayak apa jahatnya seorang anak laki-laki memperkosa ibunya seorang, kayak apa genalnya dosanya, lebih besar lagi dosa memakan riba tadi. Ini supaya kita segera bertobat, karena ini sudah dipadahkan Nabi sebenarnya mulai mulai haji wada itu sudah ditakanakan oleh Nabi, cuma mungkin karena kada baca lagi kisah-kisah ini lalu orang kada tahu lagi, apalagi di masyarakat kita banyak nang ekonomi Yahudi. Kan riba ini ekonominya Yahudi, cara Yahudi itu. Dan karena Yahudi wayah ini nang berkuasa di dunia, maka segala nang andihinya itulah nang disebarakannya, dan manusia ini menyakad ada dasar ilmu kita tak umpat-umpat lah. Nah, supaya kita paham lah nang berkuasa di dunia wayah ini Yahudi. Walau kita kada kalihat kan mana Yahudinya aja, inya kada kalihatan Yahudinya bersimpan di manakah. Cuma segala sesuatu nang diatur di dunia ini cara Yahudi sabujarannya, cuma kita kada paham. Jadi ekonomi Yahudi, pendidikan Yahudi, politik Yahudi, ini nang maaturnya. Jadi kita nih amunnya sakadar umpat orang kayak itu juga, orang kayak itu juga, kita nih tahu umpat cara-cara Yahudi tanpa sadar. Makanya dipadahkan Nabi, ujar Nabi, kalian satu saat akan mengikuti orang-orang terdahulu. Kalian ini satu saat akan mengikuti orang-orang sebelum kalian, langkah demi langkah, tapak demi tapak kaki, sampai ujar Nabi, seandainya mereka masuk ke lubang biawak, niscaya kalian akan masuk ke lubang biawak. Itu perumpamaan tadi sampai ke mana aja, berataan mirip. Lalu sahabat bertanya, wahai Rasulullah, apakah nang pian maksud orang sebelum kalian itu adalah Yahudi dan Nasrani? Napa jawaban Nabi? Siapa lagi? Siapa lagi? Pada Yahudi dan Nasrani. Jadi ya mungkin secara zahirnya Nasrani, kayak itulah Amerika dan Eropa dan sebagainya, tapi dibalik daripada mereka itu adalah Yahudi. Jadi Yahudi Nasrani, kayak itulah sebenarnya nang maatur dunia wainena. Jadi orang-orang nang kurang ilmu agamanya, nang sekedar di KTP benar aja Islamnya, inilah nang diikutinya, bahkan inilah nang dianggapnya hebat tadata. Kayaknya bila makanya penting kita mendalami agama Islam supaya tahu, ini berarti luput lawan agama, ini berarti tak salah. Amunnya aku membela ini berarti tak bila nang batil ngarannya, karena berat urusannya di akhirat. Namun di dunia bolehlah inya berjaya karenanya berkuasa memang wahine, tetapi ini urusannya karena kita bertahan cagar mati. Dan kayaknya kita dipertanggungjawabkan di akhirat. Kenapa maka kita umpatan Yahudi nang dibila mati-matian, nang dan Nasrani padahal agama Islam nang paling bujur ada aja sudah. Jadi kita supaya paham lah,
supaya kita tahu nang ini nang karan Islam nang kayak ini. Lalu kita betundaan lah kita bujurakan an ekonomi kita bujurakan betundaan ekonomi Islam nang berberkat nang membawa kebahagiaan dunia akhirat itu ekonomi Islam, nang berberkat membawa kebahagiaan dunia akhirat pendidikan Islam. Kayak itu makalahan nang pergaulan Islam dan sebagainya, politik Islam, segala-galanya ekonomi dan lain-lain. Supaya kita membujurakan nenek kita ini masih banyak aja bang, tak salah lagi nih, cuma betundaan lah kita bujurakan. Itu disampaikan oleh Nabi banyak, tadi diantaranya melarang riba, tadi melarang berzina, melarang menisbahkan seseorang kepada bukan orang tuanya. Nah, kayak itu ada juga tadi pada Nabi, artinya anak siapa kita kada boleh, ini lain anak kita, bahasa kita mungkin anak pintaan aja, kayaknya diulahkan apa ngarannya tuh mulai akta kelahiran sampai di jangan sampai binnya bin kita kada boleh. Jadi amunnya siapa abahnya atau siapa mamahnya, amnya kada babah ya ka mama dahkan binnya kada boleh di apa ngarannya dirubah-rubah. Nah itu bukan daripada Islam. Nah kayaknya juga pulang untuk adopsi itu bukan daripada ajaran Islam, itu sudah dibatalkan. Bukan berarti kita kada boleh maharagu anak orang, boleh aja, cuma tetap aja sebagaimana dahulu Zaid bin Muhammad itu ketika sudah turun ayat maka Muhammadun aba ahadim mirijalikum itu dirubahlah oleh Nabi Zaid bin Harisah. Cuma tetap aja Zaid itu diharagu oleh Nabi, cuma ampeh dahulu Zaid bin Muhammad ngarannya wayine Zaid bin Harisah. Kayak itulah seterusnya. Nah kayak itulah juga kita jangan ada kayaknya nang babin kita padahal bukan anak kita. Nah kada boleh lagi, itu haram di dalam agama. Nah itu enak kayak itu tuh penting untuk kita pelajari kayak itu, untuk supaya dijagalah di dalam hidup kita kena berujung berdosa bener aja tadi. Jadi anak angkat kangarnya anak apalagi sama lah anak pintaan. Nah jadi banyak ada nasihat Nabi itu, bahkan Nabi berucap boleh jadi ya Nabi ini terakhir karena kita bertamuan, boleh jadi nak akan datang kita kada bertamu lagi, itu isyarat-isyarat sudah telah bahwa Nabi kita ini adalah akhir. Pada waktu itulah turun ayat Al-Quran diantaranya al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul islama dina. Ayat ini luar biasa, dan sampai ada orang Yahudi lah itu ada berucap, ujar orang Yahudi sabujudannya di dalam agama ikam nih di masa Sayyidina Umar di dalam agama ikam itu ada ayat yang hebat benar, seandainya ayat itu turun kepada kami niscaya kami jadikan hari turunnya ayat itu sebagai hari raya, ujar orang Yahudi. Lalu ujar Sayyidina Umar, ayat yang mana? Al-yawma akmaltu lakum. Oh, itu sekalinya ayatnya ini ayat luar biasa. Ayat yang seharusnya menggembirakan kita luar biasa. Kenapa? Karena dari satu sisi tadi itu memang menunjukkan kesempurnaan sudah agama al-yawma pada hari ini. Akmaltu lakum dinakum, aku sempurnakan bagi kalian agama kalian. Nah, jadi sempurna sudah, kada ada kekurangan lagi di dalam agama kita. Kada perlu lagi kita mencari-cari ajaran-ajaran lain. Kada perlu lagi kita memakai ideologi lain dan sumber-sumber hukum nang lain. Inilah sudah lengkap dari Allah nang maulah kita, nang maulah bumi, maulah langit, pemilik dunia, pemilik akhirat. Tuntunannya sudah lengkap. Kenapa lagi kita masih memilih nang lain? Padahal sudah agama kita sempurna. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati, dan sudah aku sempurnakan atas kalian nikmatku. Kesempurnaan nikmat itu adalah dengan diutusnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lalu beliau inilah nang menjadi bimbingan kita, menjadi nabi kita, menjadi ikutan kita sampai kayaknya di akhirat sidina akan memberi syafaat lawan kita insyaallah. Kenapa lagi nang kita cari? Itu nikmat sempurna sudah dengan adanya Rasulullah. Wa raditu lakumul islama dina, dan aku ridha bagi kalian Islam sebagai agama. Jadi inilah lagi yang kita pelajari. Nah ringkasnya Nabi kita Bahaji tuntung itulah tadi itu di Arafah lah, tuntung di Arafah. Nabi kita di Arafah itu sampai tenggelam matahari. Nah kayak itu aja. Imbahnya sudah tenggelam matahari, Nabi terus berangkat ke mana? Ke Musdalifah.
Musdalifah itu sampai lewat tengah malam. Jadi Nabi bermalam. Bahkan kisahnya Nabi sambahyang maghrib dan isya jamak takhir di Musdalifah. Kayak itunya Nabi kita musafir. Jadi jamak takhir Nabi kita jadi di Arafah tadi itu sambahyang zuhur lawan asar. Dan sampai maghrib, sudah maghrib berangkatlah Nabi kita menuju Musdalifah. Sampai di Musdalifah hanyar Nabi sambahyang maghrib dan isya. Kaina imbanya sudah lewat tengah malam atau sudah subuh hanyar Nabi kita berangkat ke mana pulang Batarus saja nih satu jurusan aja Bang dari Arafah di tengah-tengah Musdalifah itu Batarus di hujung situ ngarannya Mina. Jadi berangkatlah Nabi kita ke Mina langsung menuju Jamrah Aqabah ngarannya. Paluntaran tuh ada 3 bilainya mulai di Musdalifah itu pamulaan itu Jamratul Ula dilewati aja jangan ditawak-tawak itu. Kemudian nang kedua Jamratul Wusta dilalui aja juga. Karena sampai nang ketiga Jamratul Aqabah, disitulah dilontar dengan 7 biji batu. Batunya bawaan di Musdalifah tadi. Jadi mbak sudah melontar, Nabi kita bercukur. Nah, Allah kita bercukur. Lalu mbak sudah tuntung bercukur tadi, lalu Nabi kita Batarus. Batarus pulang di sebelah bahari lah di situ di sebelah Jamratul Aqabah itu ada gunung ngarannya Jabal Qurban. Lalu disitulah Nabi kita menyembelih unta nang dibawa Sidin mulai di Madinah. Nabi kita waktu itu membawa 100 ekor unta. Jadi banyak benar. Lalu Nabi menyembelih seorang. Kadi ingat tulun samponya lah mungkin lebih 60 hikung 63 kah itu dan disumbalih Nabi sekitar itulah pokoknya di sebahagian disumbalih oleh Nabi imbanya sudah Nabi menyumbalih sisanya dijurung oleh Nabi apanya ngarannya parangnya lawan Sayyidina Ali disuruh oleh Nabi menuntungkan Sayyidina Ali sampai habis. Kadang awal kita menuruti kita 100 hikung unta seorang saikung aja kadang awal. Kambing paling-paling kita tuh ya kalau lah kambing gimana kau memilih nang tamurah. Padahal kata kayak itu Nabi kita mencontohkan tadi. Lalu imbas sudah itu tadi hanyar Nabi kita ke Makkah, lalu tawaf, lalu sa'i, lalu tahallul sani ngarannya ya kalau lah. Nah kayak itulah Nabi kita tinggal di Makkah. Sampai tuntung acara bahaji Siti Aisyah tadi juga umrah pulang mbak itu. Nah hanyar mbak itu bulikan kah Madinah. Jadi ini masih tinggal sedikit aja lagi kisahnya nih lah karena ya sekitar 3 bulan sesudah haji ini wafatlah Rasulullah. Jadi kita ini sudah menjelang akhir-akhir daripada kisah Rasulullah. Cuma di antara sebelum menjelang antara haji wadah dengan wafatnya Rasulullah itu ada satu peristiwa lagi yang dicatat oleh sejarah yaitu persiapan perang Mu'tah babak kedua. Jadi ada perang Mu'tah itu yang pertama yaitu 3.000 orang dahulu yang dipimpin oleh 3 orang sahabat Nabi. Yang pertama Zaid bin Harithah, kemudian yang kedua Ja'far bin Abi Thalib, kemudian yang ketiga Abdullah ibn Rawahah, yang ketiga-tiganya gugur. Perang Mu'tah itu 3.000 orang waktu itu berhadapan dengan orang Romawi. Lalu kawa pasukan diselamatkan oleh Khalid bin Walid. Nah ini babak nang kedua inilah disiapkan oleh Nabi pasukan untuk kembali menyerang ke negeri Syam atau Syria dipimpin oleh Sayyidina Usamah bin Zaid. Jadi anak daripada Zaid bin Harithah. Jadi Zaid bin Harithah ini tadi ya anak angkat Nabi yang asalnya Zaid bin Muhammad. Lalu dilarang anak angkat tadi lalu dingaranin Nabi Zaid bin Harithah kembali kepada asal abahnya Harithah. Bahkan kisahnya Harithah Zaid ini asalnya tertawan di waktu perang suku. Lalu dijual di pasar dari satu tempat pindah ke tempat lain yang akhirnya ditukari oleh Siti Khadijah. Lalu ketika Nabi kawin diberiakanlah Zaid ini lawan Nabi disayangi masih kekanakan. Ingat dahulu itu sampai akhirnya Harithah itu dari Yaman itu keliling mencari-cari sampai bertamuan lawan anaknya ini tadi. Jadi abahnya ini sempat bertamu lawan anak ketika si anak ini tadi sudah berdiam lawan Nabi. Lalu bapak dah wahai Muhammad ini anakku sabujuranna ini waktu terjadi peperangan ini tak pisah lawan aku ditawan orang lalu dijual orang sebagai budak. Aku hendak menabusi anakku ini. Ujar Nabi anak ikam ini ku merdeka akan aja dosa ditabus.
Cuma permasalahannya aku hendak inya dulu nang memutusakan inya hendak umpat ikam, ayo hendak umpat aku ayo kan kayak itu. Lalu ditakune oleh Harisah seorang nang abah nih, wahai anakku Zaid, aku nih hendak bulik ke Yaman, ikam anakku, dan sudah diizinkan oleh Nabi Muhammad ikam hendak umpat aku atau tetap tinggal. Dengan tegas tanpa berpikir, ulun hendak tetap umpat Nabi Muhammad aja. Lebih memilih kepada Rasul. Padahal tuh Nabi kita belum jadi Nabi waktu itu, masih di Makkah lagi, belum jadi Nabi. Itu kenapa maka sampai itu karena kebaikan akhlaknya Rasulullah. Dan ini tadi kayaknya dikawinakan oleh Nabi dengan budak juga nang dimiliki oleh Nabi, warisan daripada Abah Sidin pulang tuh. Jadi Nabi ada bisian budak tadahulu ngarannya Ummu Aiman. Ummu Aiman inilah nang maharagu Nabi. Jadi asalnya imbanya sudah meninggal Abah Sidin, Ummu Aiman ini warisan daripada Abdullah. Dia melawan Aminah, lawan mama Nabi maharagu. Ketika Siti Aminah meninggal, maka Ummu Aiman inilah nang maharagu Nabi. Makanya ujar Nabi, Ummu Aiman adalah ummi ba'da ummi, ibu sesudah ibuku. Ummu Aiman ngarannya orang Afrika, orang Hirang. Dan inilah nang dikawinakan oleh Nabi lawan Zaid bin Harisah tadi. Lalu melahirkan Usamah bin Zaid. Usamah bin Zaid ini diangkat oleh Nabi menjadi panglima perang untuk berhadapan dengan Romawi. Pada waktu itu umur Sidin ada yang menyebutkan 18 tahun, sekitar itulah 16, 17, 18 sekitar itu aja. Jadi belum sampai 20 tahun. Nah, di dalam pasukannya itu seluruh sahabat-sahabat yang besar masuk. Jadi kayak itu cara Nabi itu. Jadi Sayyidina Abu Bakar di situ, Sayyidina Umar di situ, Sayyidina Utsman, Sayyidina Ali dan lain-lain, seluruh sahabat-sahabat nang hebat-hebat masuk di situ. Nabi kayak itulah cara Nabi kadang-kadang memilih nang anum-anum ini untuk walaupun ada sebahagian nang kelihatan berat dan itu langsung dipadakan Nabi. Aku tahu aja Nabi ada nang merasa berat ini ketika aku mau ulah Usamah ini menjadi pemimpin, karena kayak itulah aja Nabi mulai dahulu, mulai abahnya aku ulah pemimpin banyak juga nang berat, tapi ini sudah keputusanku wajib taat. Nah maka sahabat-sahabat nang utama langsung aja. Bahkan ada orang bertakun lawan Sayyidina Umar, kenapa pian maka hakun aja, maka nang memimpin kekanakan nang kaya tah, maka hakun aja umpat. Ujar Sayyidina Umar, aku berperang karena Allah, bukan untuk menjadi pemimpin, bukan untuk menjadi panglima perang siapa-siapakah nang ditunjuk Nabi, aku umpati aja. Nah kayak itulah tadi kita seharusnya tah. Artinya apabila kita umpat berjuang, kadang mesti harus jadi pemimpin di mana-mana kah hendak kita, nang penting kita berjuang karena Allah. Nah, kemudian kayak di majelis taklim, nang di mana-mana kah tugas kita, tak karena parkir, tak karena urusan sampah ya Allah, tak karena nang ampar tikar, di mana-mana kah beraja dan kada usah jadi kepala bagiannya. Aku jadi ujangnya dulu ketua, aku naik umpat mendangannya juga menjadi anunya. Nah, kita bukan mencari jabatan di sini. Itu contoh orang-orang nang hebat gitu. Sayyidina Abu Bakar jadi bawahan oleh Sayyidina Usamah bin Zaid. Lalu disiapkanlah oleh Rasulullah pasukan, lalu dikirimlah ini. Walaupun kaina kisahnya karena persiapannya ini panjang, itu kada sempat lagi sampai, masih di tengah jalan itu mereka sudah mendengar bahwa Rasulullah wafat. Jadi dan Sayyidina Usamah ini kada tahan. Apalagi sahabat-sahabat tadi banyak juga di situ, maka bulikanlah Nabi Garing itu lalu ada wafat tadi, lalu bulikan untuk kembali ke kota Madinah. Jadi ini kan jadi, tetapi kaina diteruskan peperangan itu oleh Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Jadi kaina bahasa pulang, cuma Nabi sudah mempersiapkan. Bahkan sampat dikirim, cuma kada sampat hanyar keluar kota Madinah sedikit mendengar Nabi Garing, lalu bulikan, lalu bertahan sampai Nabi wafat. Kemudian kaina Sayyidina Abu Bakar Siddiq jadi khalifah, lalu dikirimlah bahasa oleh Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Itu mungkin kira-kira pelajaran kita pada hari ini. Dan yang terakhir daripada pelajaran kita insyaallah kayaknya adalah menjelang wafatnya Rasulullah SAW. Dan ini adalah akhir daripada sirah nabawiyah, pelajaran daripada kehidupan Rasulullah SAW. Mudah-mudahan kita mendapatkan berkah daripada pelajaran kita. Amin rabbal alamin. Ala hadhihi niyat wa ala kulli niyatin shalihah wa ila hadratin nabi. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم